Бүгін бүтін дойду государственной барахынығы Россия күнін белетир. Сүрбе 5 сыл анарат түгер 1990 сыл 5 айын 12 күнігер сыңа Россия государственнаға Российская Федерация анығы историятын атағар тұрута сағаламыда. Үйе чеппәрі кәріңнәқ белетігені модун Россия бары мұнығар белетәділер. Жакускай коракка үгіз күрдік тәрәйін лейін болысатыттан сағаламна. Александра Хлопкова репортажа. Жыл кем политика андай дугасыган улария турар балысқан тетемегер Россия народа модун күз бир самого болуга бөгөргө хүңе сатарын чолкайды көйдүр. Онон да болу 139 ара самук төлбелен алырар сахасире бу беле күңе ураты солта берер. Олен сахасирин улактактара сахасирин жанам Россия государствотер кирен тётү тухары бигалов камер Бартыгар государствотер Сибирян государствотен сайнаран каллеви. Россия государствотен субъега болуп панан беге сайдыбыт каз видеолоктакка каз биди саха гейтер улахан солталак. Кая багарар дойду регионнарынан күстәк субъект сайдыта Россияны бөгөргөтөр кыктак. Кенеки бес ыйтүмүгүнөн саха сергер экономика топсута республика салтата нехиленне нигерылымыт эбәһинен бүтүннү толорута бу барыта саха сере субъект быгытнан сайдытын көрдөрөр. Мен санавар бу бүгүн бүттүгәннән туганан атяпын барамын билеген республика салтата ылымыт коруктара ылымыт турурумыт жааллара бүтүннүтө саха народун сайдыргар республикабыт каскелер тухайылар. Үрүләк түгәнгә дойду нигер берниләхти күләлләр сахасының сайдытыгар сөгмер клаты килләр бит җаңга награда туттарганна. Ота бүгүнгүне артака хүддә улхан солталар. Мен башта улхан наградына тигестем. Бу гражданская доблесть алdım. Бу көрбәтә библиотекаларга мен почти 5 ел күрдүгүләләр биттем. Билеген заслуженный отдых колорабын, ол гына бара һәм бер библиотека бар кәлә турабын, көмөлө һәбин килегә тәһәрләргә. Том беге бу Россия законун конституционный законун көмүскө сылжыбы жаңга бу эки түгүл үрүләр событие болду. Маны теңе культура оны искусство салатыгар бастың сагалахыңа оны үтө холобур болар сетеһиге опсая агыс кияка Илдархан грана туттарылынна. Стәнеп пәтәхә бу гран бихенә электронный книганы хатугарден биһиге музей битертүмүлү бай материаллар бутын мобильный приложениянан биһиге оңоромат электронный книганы рухтахпыт. Гран кемeye 200 тынча анан йөрен долгыйна хантарабыт. Маны теңе дойду тугар турулахар ие сирек эскиллер ыччат тутар эдерәте үгәс курдук бүкүнтен күстә хулага күргөмүнән тахсар үле сезонын арыйда. Бу боллаган бастан сайын үлләре олары түмәр. Именно бу сайын сезоны аны строй театры открытиеда дип курдук дип ата эми открытиеда булар булага. Хәп она уже буган это уже үлләбәдән хагылып. Общество самоголохута сәри сәптәх тыл күстәх дә сәрейтигәр береммәт моду күс. Онон да бүттүн народ сайдар сагакка бирге хардылатагына өй сананы бөгөргөттөгөнә ие дойду Россия кескиле кеңир кыхтанар. Александра Хлопкова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениеде, Жакускай.